Coba perhatikan di sana itu guys. Di sana itu ya. Itu. Saya coba panggil dia ya, sambil mengetok-ngetokkan ranting ini ke batang kayu nih ya. Oh, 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 oh. Mulai datang dia guys. Oh, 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 oh. Buset, dia ngejar saya guys. Bahaya nih guys. Padahal saya sudah bersembunyi di balik batang pohon ini guys. Ketahuan juga rupanya guys.